I damkimte khia, Phualvai FM pan a thakin hong muak kik ing ei. Tukal i ngaihkhop ding thu in ah, i nisim i nuntakna ah i zattet i phawk khak het loh hang a thupi mahmah Tedim myone မီးသတ်ဦးစီးမှူး ဦးစီးအရာရှိ ဗိုလ် Khup Sawm Piang hong gennate hong hi ding hi. Tedim myone မီးသတ် zum panin ah kal khat in ah ni nga ni sim ahi zongin, nipi khuavak ni sim ahi zongin mate, loudspeaker tawh mipi theih dingin ah မီးဘေးလုံခြုံရေး le မီးဘေးကြိုတင်ကာကွယ်တားဆီးရေး mate kigin kholh theih nadingin ah ci-in ah mipi theih dingin ah ci ngiatna khat nei ung. A masa in ah pen ko i cawng ia pen a ciat 12 bang hi in ah, tua teng zong kisam tata teng hong gen ning in mate. A khatna pen mei i cih pen နွေမိုးဆောင်း ci mai ni mate, အချိန်မရွေး a kang thei ahih manin ah a masa penpen a kigin kholh ding a thupi penpen, a kat khit ciangin ah bangmah kitang thei lo. A kat ma in ah ကြိုတင်ကာကွယ် theih nadingin ah mipi theih dingin ah ka tangko pen a khatna pen i tenna inn kim inn pam ah a kang thei vante hahsiang ding ci mate. A nihna pen i tenna inn ah phalna om lo in ah ဓာတ်ဆီ diesel tuamtuamte pen khol ding ahi zongin zuak ding cih peuhmah pen ko kiang panin ah phalna om lo hi. Zuak lo ding, khol lo ding mate, lauhuai thei teh. A thumna pen i tenna innte ah meikhau lui ahi zongin, mi kha lo ahi zongin, ei le ei in ah hih tawm lo in ah a hoih thei thei pen in ah a theite mate, လျှပ်စစ် zum ate sam in ah hoih takin ah i meikhaute, i mi palakte ahi zongin tuate puahsiang ding. A lina pen inn ah i om kei khak leh, inn ngak i neih kei leh meng kha lo mengpi pen khia hamtang ding. Tua khitte a ngana pen pitek putek le naupangte peuhmah mei zangsak lo ding, an huansak lo ding cih pen ko i thukhun khat hi. Bang hiam cih leh pitek putekte hi ta leh naupangte hi ta leh pen bang lo khat hi leh a tangzangte za manlang lo ahih ciangin ah lauhuai thei mate. A gukna pen a ngak om lopi in ah gas i zat khak leh a ngak om lopi in ah tua pen nusia lo ding, vaksan peuhmah lo ding. I huan ahi zongin, i kan ahi zongin, tuilum ahi zongin tua teng pen a man mateng, na gas na khak mateng pen a pualam peuhmah pusuahsan lo ding. A sagihna pen mei i zat khitte pen hih banga mawk nusiat lo ding, khanglui lai dana vuk ziau lo dingin ah buak mit tektek ding. A giatna pen mei zat hun pen ciangtan khat nei in ah zingsang nai 5 panin ah 11 ciang, nitak nai 4 panin ah nitak nai 8 ciang zat khuan pia ung mate. Tua val a zang nuam mopawi ahi zongin nazi tazi om khak leh myone မီးသတ် zum ah pen a khuan hong ngen hen la, a ciang hong cia leh cih khat mate, tua zong thukhun khat ka nei uh hi. A kuana pen lohal ahi zongin, hamhal ahi zongin, tuate pen i hal nop a ahih leh meiphelh zum hi ta leh, anapai zum hi ta leh tua teng ah pen zasak hamtang ding. A 10na pen inn sim ah bang lo khat kangmei patauhna khat hong om khak leh မီးသတ်ဆေးဘူး, tu laitak a ko i zat pen dry chemical powder hi in ah tuate pen koih hamtang ding, mi cheih mi kat zong mate koih hamtang ding. 11na pen gam hal thei lo ding. Gam pen kimawk hal thei mahmah. Mawk ahih ciang tu laitakin ah pen sabet nading ahi zongin, gan khah nading ahi zongin ah kimawk hal thei ahih ciangin ah tuate pen gam hal thei peuhmah lo ding cih ko i khamna khat hi. Mei a kat khak citciat leh pen ei le ei hi in ah phelh sim loin meiphelh zum ah a manlang thei penpen in ah nong zaksak nading uh. 07050021 hi in ah, kei i handphone pen 0942817413te ah pen a manlang thei penpen in ah nong zaksak nading uh. Tua teng tangkona nei ung ei mate. Mipi zuih ding maw, i theih ding thute meiphelh zum pana hong gensak Pu Piang tungah Phualvai FM tangin zong lungdam hong ko ing ei leh. Lungdam ei. I zakna tungtawnin ah a thakin a zui kim ciat ding le a tel dingin hong lam-en ing. Phualvai FM hong ngaihsak a gamla a nai-a om nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam. Hih thu hong puak keimah Lydia Cin hi.